Isi nanglitum aphan neli video channel along isi nangpaklang po. Monit atum amethang akamatha pen kopisi klem ma, lapen kopisi chepaklangji mate akejoi ke pen kosonsi alangli ke kedo kedam mesenji aphan ma neli nangpaklang po de. Budhi pen langtha jo, la moped pu agari lo, abike lo jo. Asarnung dokok jo. Dei, asarnung si kebonai. Dei, thong dopik jo la. Biscuit ti ne, ta ne kejor keponji aphan hedi. La arni ta soselo, lapen arve le jang sitame basipo. Hormu hortar dei, jo dak biscuit dolo jo, biscuit a-carton carton dolo, lapen dak ason son dolo. Pen pipi ne ladak dolo jo, ason son dopik jo. Pen lang abong do-etlo. Pen ladak pipi ne Colgate hei hei ta do-etlo. Jo. Langtha. Asarnung dochen mati dei hodi. Asarnung dochen. Si lake kopiloma pulote amethang kamatha. Mane lapu pen me pu labangso kamatha ajakong ketheklonglo, mane kachini ajakong puti lahenlo. Jo, asarnung mepik jo, do me-u, jo me, jo. Thang nangmathanglo, kardom adim jo. Angsong asarnung dochen jo, arve lilelo dei. Arni ta soselo, arve ta lilelo. Si pu ahemphu lake, alangli men machethan na. To nangli men aphrangsi chethan tha. Neli ke kardom, neli men ke Debeswar Kathar, neli ke ashram asor. Lahai pensi neli karbar choklem bomlo, non mat ke. Lapen joike joike man pensi damli bomlo lapensi. Accha, isi nangliphan chorolo, neli channel pen ajok. Isi nangli labangso moped along nangli angsong asarnung bonaidet. Nangli akamatha aphrang pen labangso kopusi kebonai theklo, mane pu pen me madu ta bonai ni pilang ta lam arlok seta neli langlaplo. Lason moped ke-en dolo, bike ke-en dolo. Sitame nangli ke auto ason, auto rickshaw asonsi pinchongdet, koson pensi nangli kamatha dam, ememen kelong dam thek ma lapu me pen pulote? Mane la, eli Arleng Anglong bade Karbi Anglong ke chek pen neli kematha nangde pala chek pensi lapu inghum pi supi sasi bonai le. Mane abin kedo along, mane arve pen, arni pen kejokji aphansi chobonailo. Lapen chojor cholangji asap kejoi kedoji pusi neli la choklemlo. Lason pensi. Te nangli la along tin laso pensi kejor damlo ma? Kalang lo, ahok lo neli. Adokan dokan si son wholesale pidamlo he, asap sap sup hedi. Kalang ma. Wholesale si pi neli make. Mane alangtum kachojor ta mane poisa si longpo, neli ta asap sup longpo pu jasi choklemlo he. Mane dokan atum ta joi ke pen, alangtum che nam joklot pen. Ador kom pen neli pi. Nangli si kethon kevan po, lason. Pu lake dei. Pen nangli osomar abang ko-an lo? Neli ke, neli osomar abang pho. Kecharli ko-an angdeng lo? Mane aklengsi abang ke second year lo, ako adak abang ke BA. Lapen non akebisi abang ke class 7. Ako class 10. Class 10 banghini. Nangli la sorkar pen punon ba nangli methang punon kering avarsai kaprek pen kethang ta avelo ma? Avelo la, lapen lok lo. La. Kadokave kecharli punon, kecho kejun punon. Non ma ke lapensi suli bomlo. Reng ahu punon dei. Oh, kalang. Te nangli ladak la dokan nangli si nangkethon thon ma ho? Mane ahut pen ahut tekang. Tekang ma. Oh, to. Mane bang jongsi lason do ma pu nang-arju te do te neli tekangpo, oh, lason jale. Dak abang ke nangli dokan ma he kali? Kali, neli. Pu Singnar asangho adokan. Oh, Rongphar asangho. Oh, ba Rongphar asangho abang dei. Ke, non nangli labangso vekponji ma? Oh, vekponji. To, vekpon tha to. Nangli jongsi apor choklo pute ke dampo pute vekpon tha ni. Oh, kalang. Kosonsi. Ke, nangliphan chorolo. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum sitame methang abudhi ajakong pen lapuson jongsi klemlo pulote bang keche kebe atum ke itum aphan chodirak un-elo lapen itum adin mangcherai un-elo. Lasi jo alangli budhi pen kam klemlo, arni pen ta joklo jo. Pen arve kejang pen ta lake li un-elo bo. Oh, lile. Ini lason mane the-un ke upai ave hedi. Mane la sap sap su abang ke hang ta problem ave. Oh, ekdom lapusi, ekdom inghum jon ma jalo bo chek si jo. Jo dak serak het hat jo, jo dak serak het hat. Kepu inghum jon pon ke kupu an ta jo. Jo. Kepu ta son thang lo jo. Jo, am ke bonai dam. Dam to ha. Jo, langtha. Aram pik dei. Oh, aram pik lo. Dei. Non ke neliphan arni nangturdelo ke jo. Dei, ta turdelo. Arni ta nangturdelo, arve ta nanglilelo. Lilelo. Dei. To chorolo nangli budhi kepaklang apot tame. To. To, to.